Ers bod fi'n blentyn, athletau dwi eisiau bod, felly does na'm teimlo gwell na medru dod yma, cael taflud, mynd adra, bwyta, mynd i gym a gael adra dyna pob diwrnod. Mae yna lot o sgil yn y gamp, ond mae'n gyfuniad o lot o pŵar a cyflymdar. Mae jyst yn lot o oriau mewn cae yn taflu. Mae o'n gamp eitha unig, rili. Mae'n lawedig, achos chi'n gallu brifo rhywun os ydyn bobl yn sefyll neu rhy agos. Mam a dad yn licio gwachad chwaraeon a stwff. Athon ni i Ngemau'r Gymanwlad yn 2002. Mi watchad y gemau yma, wedyn hwnna tro gyntaf i weld athletau ar stage fel la. So o'n i'n disgyn mewn cariad efo athletau ar ôl yna. Pethau mynd yn y cyfeiriad iawn. Ar y deg i gychwyn y tymor, a mae pellter yn mynd i fyny'n slo bach. Ond mae'r program bod ni'n wedi cael ei nelu at bicio ar gyfer y gemau. Nod ydy jyst mynd yna, mwynhau bod yna. Dwi'n gobeithio talbyd tua 75 eleni. So, o ran cael medal yn y gemau, mae fydd yna'n agos iawn. Mae hwn yn teimlo chydig bach fwy special, yn ymwedig yn ôl yn amser clo efo Covid a stwff. Fatha hwn fydd yr event cyntaf fydd pobl yn cael dod i wylio. So dwi'n meddwl fydd pawb yn ofnadwy o excited ar gyfer y gemau ac yn edrych ymlaen, cael bod yn rhan o'r dorf a stwff. Nes i ddod allan fel aelod o'r LGBT a ni'n teimlo bod hwnna'n rhywbeth pwysig iawn i wneud. Achos o'n i'n cael chat efo athletwyr arall sy'n aelod o'r gymuned hefyd ac oedd hi'n dweud bod rhan fwyaf wledydd y Commonwealth bod o'n angenrheidiol bod yn hoiw neu beth bynnag. Felly o'n i'n teimlo bod o'n rili pwysig mynd i'r gemau yn agorad. Os dwi eisiau bod agorad allai fod fel person yn athletyr, bod o'n bwysig iawn cael bod yn mi fy hun. Fydd yn braint cael Cynrychioli Cymru. Hwn di'r stage fwyaf fel athletau Cymraeg fyddwn ni'n cael ar gyfer cynrychioli ac roed y vest goch ymlaen, felly dwi'n methu disgwyl cael y cyfle i wneud yna.